Jadi kita berada di sini nih, taman.
belok ke kanan. Nah, ke kanan adalah kawasan kuliner dari pusat pasar Hongkong. Juga dihiasi dengan penuh dengan ornamen hiasan Idul Fitri ya teman-teman. Tahun ini Idul Fitri di kota Singkawang merupakan salah satu yang terbaik di Kalimantan Timur. Toleransinya top 1 dah. Jadi tidak bosan-bosannya saya mengatakan toleransi kota Singkawang adalah yang terbaik. Sebenarnya Kalimantan Barat juga rata-rata toleransinya juga baik. Dari berbagai kota seperti luar kota, seperti Sambas, Tebang, kota Singkura, pasar Singkura, dan lain-lain, kota Bengkayang juga. Dan kita akan belok ke kanan ke Vihara Tridharma Bumi Raya. Nah ini dia, kita akan melihat keindahannya. Vihara dan masjid itu berdampingan. Ini teman-teman dapat melihat keindahannya kan. Ini Vihara Tridharma Bumi Raya. Dan ini adalah sampingnya adalah masjid raya. Dua-duanya merupakan salah satu yang tertua di kota Singkawang. Oke, sekarang kita lanjutkan jalan lagi ya. Bye bye. Ini kita berada di Jalan Sejahtera sekarang, dan kita mau pulang ke rumah. Nah, di Jalan Sejahtera ternyata memang tidak dihias dengan ornamen ya. Tapi di tempat jalan-jalan lainnya seperti Jalan Budi Utomo dan jalan-jalan lainnya sudah penuh dengan lampion. Nah, kita lanjutkan saja perjalanan kita. Kita akan melihat hiasannya di Jalan Diponegoro, teman-teman. Jalan Diponegoro memang menarik ya selalu. Kita akan melihat Beringin Corner sebentar saja teman-teman. Sepertinya Beringin Corner sudah mau dihias dengan ornamen Idul Fitri juga. Nah ini dia. Ini teman-teman, luar biasa nih. Teman-teman tempat ya. Kita pelan-pelan saja. Luar biasa kan. Ini di Jalan Diponegoro keindahannya kan luar biasa kan. Seperti yang teman-teman lihat, gila keindahan dari kota Tasbi atau kota Moe dan kota Seribu Kelenteng dengan nuansa seribu nuansa keindahan dari suasana Idul Fitri yang luar biasa ini. Teman-teman dapat melihat keindahannya luar biasa kan. Nah, seperti ini. Nah ini biasanya luar biasa. Nah beginilah suasananya, keindahannya. Nanti kita juga akan keliling ke Bundaran 1001 ya teman-teman. Bundaran 1001 selalu menarik buat dibahas, buat divideoin, karena merupakan salah satu maskot dari kota Singkawang juga. Peninggalan mantan wali kota kita, yaitu wali kota Awang Kisah. Itu adalah salah satu mahakaryanya yang memang sangat bermanfaat bagi kota Singkawang, terutama pengangkutan jalan. Jadi kita lebih mudah dalam jalan ke sana. Kita terkena lampu merah, pas lampu hijau kita lanjut saja perjalanan. Dan ternyata ramai juga nih. Biasanya sepi-sepi saja jalan di Diponegoro. Ini lumayan ramai. Mungkin pada menikmati keindahan dari hiasan lampu-lampu yang ada. Lampu Idul Fitri ya.
itu adalah salah satu hotel bintang 4 atau bintang 5 kota Singkawang ya. Setelah Swiss Berlin ya. Swiss Berlin merupakan salah satunya. Ini adalah hotel yang besar sekali. Jadi gimana pendapat teman-teman setelah saya memvideokan suasana kota Singkawang di malam hari? Ini saya merekam dengan memakai HP saya ya. Jadi hasilnya sepertinya bagus sih. Kemarin-kemarin juga bagus sih pakai pocket gimbal. Nah sekarang kita merekam di sini. Kita sudah dekat dengan danau ya, restoran danau dengan makanan. Terus jalan di sini memang kami merupakan jalanan. Bisa ke tempat wisata seperti ke Pasir Panjang, Pantai Samudra, dan lain-lain dan teman-teman. Juga ke arah Pontianak. Jadi kemajuan di sini udah bagus ya teman-teman. Cuma lampu jalannya nggak terlalu banyak. Tapi masih oke lah pencahayanya, nggak terlalu gelap-gelap amat sih. Seperti yang teman-teman lihat di video, beginilah suasananya, pencahayaan aslinya memang seperti ini. Sebentar lagi kita akan sampai di bundaran 1001. Nah, kita akan melihat keindahannya juga. Kali ini kita merekam dengan suasana yang lebih terang dan lebih halus jadinya ya teman-teman. Biar teman-teman yang menonton lebih puas dengan memakai TV besar ataupun menontonnya dari handphone. Jika teman-teman punya TV yang besar yang support 2K atau video seperti ini sangat pantas ditonton ya karena ketajamannya.